kontentu ku nos por ta akinan huntu ku rumannan pa asina ku nos por pasa un tempu agradable huntu den e Palabra. Laga mi puntra, kiko nos ta spera, ingles òf spañó? Spañó, no? Ok, nos ta bai spañó e ora ei. E tópiko manera ta wòrdu bisá ta matrimonio i ke ta? Famia i matrimonio. Asina? Matrimonio i famia. Ok. Promé ku esei nos ta bai relatá algu ku a impreshoná mi i tambe kisas e ta bai impreshoná rumannan. E ta mustra bo kiko Dios ta hasi ku animalnan, e por hasié ku animal, e por hasié ku hende. En otro palabra, Dios por papia ku bestia, anto nan ta hasi lokual ku e bisa. Si Dios por papia ku bestia, anto nan ta hasi lokual ku e bisa, dikon hende no por tende Dios? Òf, dikon hende no ke hasi lokual ku Dios kier? E historia ta over di un pato. Pero e pato aki ta un pato especial pa aki na Hulanda, mi ta kere nan tin nan. I e ta especialmente na Inglatera, bo ta haya nan hopi. I nan ta wòrdu yamá mallard. Mallard, ora bo tin tempu busk'é den dikshonarioòf ariba bo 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 telefòn, M-A-L-L-A-R-D, mallard. Nan ta patonan chikito i nan tin un koló bèrdè rondó di nan garganta. Pero nan ta chikito, pero Nan ta ama patonan especial. E pato aki, un dia tabatin un tempestad, anto su seis yunan a wordo lastra y nan a bay den e riolele, pero den nan, den na Inglatera riolele nan ta grandi. Desde e ora ei e seis yunan aki a drif bai den e riolering. Awor kiko bo ta kere e mama a hasi? Bo sa kiko e mama a hasi? E mama ora el a ripará ku su yunan a wòrdu lastrá pa e tempestat, el a vòlg nan, ke men el a kana. Bo sa kon pato ta kana tòg? Asta nan tin un kantik ku yama e pato ta yanga, e pato ta zoya. Dus e pato ta bai, pero e ta bai sí. Anto el a krusa pasobra e mester a bai buska su yunan. Anto miéntras ku e ta bai, e tin el a el a kana dos mia. Pero kanando dos mia, e mester a pasa dor di kamindanan peligroso. E mester a pasa dor di e kamindanan unda e outonan ta pasa konstantemente. El a pasa den un na e metro, kaminda e metro ta pasa. I tambe el a krusa veldnan di bala, kaminda e muchanan ta hunga, dos di nan grandi. Anto el a krusa eseinan. Miéntras e ta krusando, e ta imaginé e zonido di su yunan. Anto e ta kana, bo sa, direkshon pasobra e rioleren tabata bai, anto komo ku e ta bou tera, anto e ta skucha e vos di su yunan. Miéntras ku e ta kana, e ta sigui kana, I diripiente den e kasnan kaminda nan ta hasi, nan ta edifiká kasnan, anto kasnan nobo pa hende biba, anto einan el a yega, anto el a sinta ariba un di e, komo nan bisa, un di e tapanan di hero, anto el a sinta einan, ariba un di nan. El a keda sinta einan, awor e tin ku sinta einan pa kuater ora. Kiko a pasa? Un mucha hòmber ku yama Elliot òf Peter Elliot, el a sali pa bai kore. Ora el a sali bai kore, ora promé ku el a kore el a mira e pato sinta ariba e tapa. El a sali bai kore, el a bin bèk. Ora el a bin bèk, el a mira e pato ainda ta sintá. El a pensa ku kisas bo sa e ta heridá. El a bai wak si e ta heridá, e no ta heridá. Despues kiko el a hasi? Elliot a disidí pa bai kome su desayuno. Ora el a sali fo'i komiendo su desayuno, saliendo bèk, e pato ta sintá. E ora ei, Elliot a kuminsá bira bo sa kurioso pakiko e pato ta sintá ariba e tapa ei. Despues, kiko a sosodé? Na kas e ora ei, ora e tabata na kas, su ruman muher a sali ku e subrino, ta saliendo ku e subrino pa bai wak, nan ta bai wak e patonan ku yama milard. Malard, ke men nan ta bai pa net nan ta bai asina aki, nan ta skucha e yunan ebou, e yunan di e pato. Ora nan a skucha, e ora el Elliot, kiko Elliot a hasi? Elliot a bai kas, el a buska algun instrumentnan, pa asina e por a bai yuda e yunan ebounan. El a yama Tia pa yud'é pa lanta e tapa. E tapa no sa ta tapanan ku ta pisá. Anto e ku e amigu a lanta e tapa, i ora nan a wak te bounan, nan a mira e seis yunan ta drif ariba e awa. Kabe nan ta drif e bounan. Kiko Elliot a hasi? Elliot a saka un di su herment ku el a bin kuné, ku tabata un nèt chikitu. Anto el a koi kada un di e yunan, saka nan. Saka un pa un di e yunan i pone serka e mama. Despues kiko nan a hasi? Nan a hiba e mama ku su yunan na un lago ku ta einan presente. I asina nan a salba Fo'i di e tormenta ku nan tabata tin i bou tambe. Si nos mira esaki bon i trata di komprondé un kos, bo sa, pensando riba esaki, bo ta bisa manera hende, no? Tin hendenan ku nan ta dual fo'i Dios. Pero ora bo dual fo'i Dios no, si e pato por hasi esei, kiko bo ta kere Dios ta bai hasi? Dios nunka no ta laga nos. Mesun koke pato, Dios ta bai buska bo kaminda bo ta. Bo por a dual, pero Dios t'ei. Ora bo mira rònt di bo, e kos hasi awendia, Anto bo por imaginá bo kuantu Dios ta stima hende. Dios ta un Dios ku ta stima. Anto si un hende bisa mi ku e ta stima anto e no konosé Dios, e no ta stima. Bo mester konosé Dios pa bo stima. Pasobra dikon? Dios ta amor. Kòrda esei, Dios ta amor. Amor ta di Dios. I pensando riba e storia aki, e storia aki a hiba mi a matrimonio. Matrimonio i famia. Bo sa, den matrimonio i famia tin kamindanan ku ta desviá fo'i di lokual ku Dios a pone komo bon. E ta desviá hopi hende. Anto tin hopi hende ta kana den un kaminda robes en bes di kana lo bo mira kosnan bai mustra akinan. Anto e ora ei nos ta bai kisas pidi algun pa lesa algun Matrimonio i famia. Pa mi esaki ta un di e topikonan hopi importante. Hopi importante pasobra awendia bo ta mira hopi kos i bo ta tende hopi kos. I hende ta sigui hopi kos, pero nan no ta nan no ta komprondé ku tin un ideal ku Dios a pone. Anto e ideal ei ta keda manera Dios a bisa. Um, esun na rechts? Ok, bon. E ta bisa, e hogar ta un lugar, skucha bon, e hogar ta un lugar ku pa e grasia di Dios e ta e ta praktiká kiko? E prinsipionan berdadero, e ta bisa, berdadero di kristian i su balornan ta wòrdu transmití. Awor, awendia bo ta mira ku hopi di e muchanan, nan no sa nada tokante di matrimonio, pero nan ke kasa sí. Kon bo ke kasa anto bo no sa nada di matrimonio? Tin hendenan ku a kasa rumannan i nan a divorsiá. Mi ta bay bisa bo un di e e descubrimiento ku nan a hasi di tokante di divorsio. Bon ben aki. E ta bisa desde komienso, wak kiko ta para ei riba. Desde komienso no, Sabat i matrimonio ta e dos donnan original di ken? Di Dios. Ok? Ku el a konsedí na e famia humano. El a wòrdu duna komo un fin pa proveé e goso di e reposo òf di e sosiego i di di e pertenensia òf pa ta pertenesé di e limitacionnan di e époka, kebe no tin limitacion di époka, ni lugar, ni kultura. Bo bo sa? Kultura, hopi biaha hende bisa no ta e kultura. Ora bin na Dios no, ta un kos tin. Un kos. Anto si bo sigui e prinsipionan di Dios, bo no tin problema. Pero ora bo no sigui así, bo tin problema. Di manera nos ta mira awendia, hopi hende tin problema ku e kos aki. Bo sa, si bo puntra algun hóbennan si nan ke kasa, ki nan ta bisa bo? Sorry. E, si, si bo ke si bo puntra algun hóbennan si nan ke kasa awor aki, ki nan ta bisa bo? Ami no. Ami no. Dikon nan ta bisa ami no? Sí, no solamente esei, tin hende no ku ke nan ke gosa ku matrimonio tin, pero nan no ke komprometé nan mes. Bo ta komprondé ke koe? Nan no ke responsabilidat, pero nan ke kos di matrimonio sí. Pero nèt esei ta robes, pasobra ora bo ta kere bo ta gosa di matrimonio, di e kos di matrimonio no, kòrda, no mishi ku un kos ku bo no ta kla p'e. Pasobra tin dos kos, tin bendishon i tin kiko? No lubidá esei. So tin bia nos ta lubidá esei. Pasobra nos ta kere ta bon bon so tin. No. Matrimonio no ta no ta pa kualkier hende. Awor pa bo komprondé mi den e buki di Mateo e ta bisa Hesus tabata splika e disipelnan e kos ei. Mateo diesnuebe. E ta splika nan kiko matrimonio ta. Kòrda Dios ta papiando ku nan. Ora nan a ripará kon serio matrimonio ta, bo sa kiko nan a Mihor mi no kasa. Mihor mi no kasa. Pero no ta esei Hesus tabata ke men. Hesus ke men ku si bo ke kasa, bo mester komprondé ku tin responsabilidat. Ok, hallo? Ok. Sí, dus tin responsabilidad. Y si bo no kier responsabilidad, ah, pasei nos ta bisa tambe, matrimonio no ta pa tur hende. Amen? Ento tur hende, ento tur hende por casa. Pasobra tin hendenan ku ta hopi egoista. Si bo ta hopi egoista, no casa. Si bo kier kosnan pa bo so, no kasa. Pasobra matrimonio ta pa kompartí. Kompartí i pa e dosnan por ta felis. Ok, nos ta sigui. Ok, desde komienso e balor, e hòmber i e muher. Nan a wòrdu trahá kikon? E ta bisa bo na e imágen di Dios. Tal komo e Tata, e Yu, e Spiritu Santo, nan ta Dios. E ta bisa e hòmber i muher huntu ta komprendé e òf ta komplementá di ta e hòmber. Ora nan bisa hòmber na Beibel, hòmber ke men hòmber ku muher. Nos ta komprendé e kos? Dus mesun kos ku Dios. E Tata, e Yu, e Spiritu Santo, nan ta Dios. E muher ku e hòmber ta forma hende. Dus esei ta nan e ora ei ta parti di lokual ku Dios a pone ariba tera. Dus e semehansa di e Trinidat, den otro palabra. Nos ta sigui. Bon, desde komienso, e ta bisa, desde komienso, e matrimonio ta e relacion di e, of e relacion di e matrimonio e ta den un relacion cu ta existi entre tata e yu, ke men e ta mas halto cu tata e yu. Oke, laga nos comprende esey. E ta mas halto cu tata e yu. E pareha cristian ta comprende cu E ta kontraé matrimonio i nan ta paktá pa ta fiel un na otro. Pakiko? Pa resto di nan bida. Sa einan algun algun hende no no por. Kòrda bon, ora bo disidí pa kasa no, bo no por wak niun otro. Pasobra esei ta un problema ku hopi hende tin. Nan ke kasa pero nan ke nan ke wak otro banda. Kon bo por kasa anto wak otro banda? Bisa mi. Ki bendishon bo ta kere esei ta? Esei ta maldishon. Pasobra bo no por ta kasá ku un hende anto tin wowo aya banda nan. I awendia hopi ke sende lus na otro banda. E amigo rumannan presente wak e kos aki no e ta bai afektá bo salud. Pasobra bo no por sende bele dos kaminda. No por sende bela dos kaminda. I kòrda, foral ora bo ta un siguidor di Dios, no kere ku bo ta gaña Dios. Bo no por gaña Dios. Algun ta kere ku nan por, pero bo no por gaña Dios. Dios ta Dios. Ora bo ta papia di Dios no, bo ta papia di tres kos importante, Dios ta omnipotente, Dios ta omnipresente i Dios ta omnisiente. Bo sa ke esei ke men? Dios ta mas grandi ku nos ta kere. Ok, nos ta sigui. Epa, ke a pasa aki? Mas. Mas. Bai dilanti. Ok, laga einan. E ta bisa desde comienzo e matrimonio, e amor bíblico, e amor mar, marital ta un devocion mutuo incondicional afectuoso e íntimo cu ta promueve e crecimiento di e dos personanan den e imagen di Dios y tur den aspecto físico, emocional, intelectual y spiritual. Pero akinan, rumannan, akinan, bo mira, bo ta mira e partinan e fonan cu ta físico, emoshonal, intelektual, e spiritual. Akinan mester tin shete di e kosnan aki. Shete. No ta palabra. Ami ta bisa, ami ta yama nan shete wowo. Un bes ki nos ta lesa nan. E shete wowonan. Un bes ki nos ta bai lesa e. Ku ta un hende por busk'é pa mi, Revelashon sinku e versíkulo seis. Si un hende por busk'é pa mi, anto ora mi kabi splika esaki, anto e ora e por les'el. Dus bo tin físiko, ami ta bai duna bo e shetenan. bisa físiko, mental, emoshonal, spiritual, sosial, intelektual, seksual, spiritual. 7. 7. Sigur, sigur. Mi ta ripití. Bo tin físiko, mental, emoshonal, intelektual, sosial. Kuantu esei ta? 5, ok? I awor ei bo ta seksual i spiritual. Kuantu ta? 7. Ok? Dus, si bo tin 7, awor bon, ora, tin un hende ku tin e teksto Revelashon? Ok, lesa versíkulo 6. Duru pa tur hende tende. I mi a mira meimei di e trono, huntu ku e kuater kriaturanan bibu i e ansianonan, un lamchi pará, manera marka den riba kabes, pechu i shete wowo, kualnan ta e shete spiritunan di Dios mandá den henter mundu. Ok, nan ta e shete spiritu di Dios. En otro palabra, si hende ta kreá bou di imágen di Dios, no? Lokual ku Dios tin, hende tambe tin. Pero esun di Dios ta mas haltu ku hende. Berdat òf falsu? Esun di Dios ta perfekto. Di nos tambe tin. Ta p'esei nos tin e parti ku a menshoná awor, shete wowonan, nos tambe tin nan. Nos tin ku madurá den nan. Si nos no madurá den nan, anto nos tin problema. Dikon bo ta kere un hòmber ta yalurs? Bo sa dikon e ta yalurs? Pasobra su emoshon ta bou. Su emoshon, su hopi emoshon ta bou. E no por konfia e otro hende. Pasobra e ta madurá. Ta pensa den bo kas. Anto, si e kas tambe problema. Pasobra, si su kasá ta papia ku un hòmber, e no por keda ketu. E tin ku puntra su kasá, ora su kasá bini, kiko bo ta papia kuné. Bo a komprondé? Dikon? Pasobra e no ta madurá. E no sa ku ken e ta kasá. No sa komprondé ku mi ta papia? No manda komprondé ku mi ta papiando? Pasobra, si bo no ta komprondé, anto bo ta, e p'esei bo ta mira kuantu problema tin awendia. Sorry, kosta ku mi a kustumá di. Ok, nos ta sigui. Laga nos sigui. Nos ta. P'esei, e wowonan aki ku mi a menshoná tambe, rumannan, laga mi bisa algu ku nan atrobe. E wowonan aki no, den tur di nan, ora si bo ke haña un problema, òf si un matrimonio tin un problema, bo ta wak den e wowonan, bo ta wak, bo ta bai saka tur kos. Den e wowonan bo ta bai wak tur kos. Paso e wowonan ta bisabo kon hende ta. Dikon bo ta kere mi a menshoná seksual promé ku spiritual? Dikon bo ta kere? Sa dikon? Pasobra spiritual ta balansá tur. Spiritual ta balansá tur. No ta komprondé? Pasobra p'esei mi a bisa tambe awor, hende ke disfrutá di algu di matrimonio, anto esei ta un di nan, seksual. Nan ke disfrutá seksualmente, pero nan ta lubidá ku si e ta wòrdu balansá pa Dios, no? Dios ta balansá e kos ei. Bo sa, ora bo drenta den dje robes, bo ta drenta den dje robes, anto bo ta bai haña problema den futuro. Pasobra seksualidat, rumannan, ta un kos di Dios e ta. Bo tabata sa esei? So algun hende kere kuenta un kos di Dios. Ken bo ta kere pone kos ei? Dios. Awor abo ta kere ku bo por hasi kiko bo ke kuné? Bo no por. Bo ta bai haña bo problema, bo ta bai haña problema. Pasobra ta Dios a establesé den bo. Ta p'esei mes, rumannan, ora e mucha siña prinsipio na kas, no? Ora e sali bai pafó, e ta un hende respetá. Pasobra el a siña na kas pa respetá hende. E no abusá di hende. Nos ta komprendé kos? Dus e prinsipionan ku bo ta siña na kas, rumannan, ta prinsipionan ku bo ta bai den bida kuné. Hopi di nos awe ta kasá, bo sa dikon? Pa e prinsipionan ku nos a siña na kas. Pero si nos no ta sigui e prinsipionan aki, anto nos ta bai haña problema semper. Semper. Siguiente. Ok. Akinan nos tin algo ku ta bisa lo siguiente, ta bisa desde komienso di matrimonio. Kiko ta pasa? E responsabilidat spiritual individual. Skucha bon. Wak, den un matrimonio no, kada hende, kada persona den un matrimonio mester buska pa e por krese spiritualmente. Krese spiritualmente. En otro palabra, bo ta einan komo famia sí, bo ta studia Beibel komo famia, pero pa kome spiritualmente ta bo mes ku Dios. Ta bo ku Dios. Pasobra salbashon, kiko ta bisa, kiko nan ta bisa? Salbashon ta kiko? Individual. Bo a mira? Salbashon ta individual. Dus bo mester ta komiendo spiritualmente pa bo por fortalesé bo mes. Awor, den Beibel e ta duna bo tur e ehèmpelnan aki. E dies bírgennan no, ku tabatin azeta, dikon nan no por a duna e otronan? Dikon? Pasobra tabata un un tabata algo personal e ta. E relashon ku Dios. Nos ta komprondé kos? Dus spiritualmente abo tin ku krese den e palabra di Dios. Ta p'esei bo tin e palabra di Dios, pa bo krese spiritualmente. Anto bira fuerte tambe. Pa niun hende no tin ku bira bo. Awendia bo ta haña e hendenan ta usa e palabra di Dios, anto ta bira e hendenan. Bisa nan kosnan ku no ta bèrdat. Pero si bo ta studia, ta tur kos bo ta akseptá. Pero ora bo studia, rumannan, bo no ta wòrdu lastrá aki aya. Pasobra dikon? Bo sa e palabra. Palabra di Dios ta fuerte. Dus, kresimiento spiritual ta algo ku nos kada uno tin ku hasi. Siguiente. E ta bisa akinan, nos ta kuminsá aki bandanan. Ta bisa efektonan ku ora e matrimonio, algu a sosodé ku e matrimonio. Wak kiko ta pasa den un matrimonio aki. Awor sakinan ta algun desviacionnan cu no ta di Dios. Cora bon. E ta bisa cu e dominio pa medio di poder. No solamente poder, pero manipulacion. Ah, e ta e destruccion di individualidad y ta caracterisa e matrimonio a traves di edadnan. E e egoismo ta produsí un grave eskases di akseptashon i apresio mutuo. Mira ki ta pasa. Ora e hòmber ta bisa ku ami ta e hòmber, ami ta manda aki, wak kiko e ta hasi? E ta manipulá. E ta manipulá. Pasobra dikon? Pasobra Dios no a bisa esei. De un e pregunta, Unda e weso a wordo saká fei Adan? Unda? Fei su repchi. Dikon fei su repchi? Dikon fei su repchi? Bo no a puntra esei nunka? El a saka fei repchi pasobra nan ta igual. E no a saka fei kabes. E no a saka fei pia. Fei repchi. Dus e homber no ta manera hopi di nan ta kere, nan ta macho. Nan ta macho, nan ta nan tin ku di kiko, no ta bèrdat. Por ehèmpel, laga mi duna bo un ehèmpel. Wak, si tin un situashon na kas, e homber i muhé, ok, anto kiko bo tin ku hasi? Bosonan tin ku yega na un akuerdo. Kiko tin ku pasa? Bo sa kiko tin ku pasa? Boso ta sinta huntu, pone tur karta riba mesa. Ora tur karta riba mesa, bo ta shuffle nan. Esun ku ta sirbi nos mihor, nos ta skohe. Si e ta di e muher, nos ta skohe, si e ta di e homber, nos ta skohe. Nos ta komprendé? Ta asina ku ta bai. E ta pasobra bo ta homber, ta di homber tin ku kohe. Bo ta shuffle nan, anto bo ta skohe kua ta mihor pa bosonan progreso. Asina kos ta. Pero tin hendenan ta komprendé kos ei. Pasobra hopi di nan ta bisa ora nan ta kasá, esaki ta di mi e ta, esei ta di bo. Ke men, ora bo a kasa, kiko bo a, kiko a, kiko a, ki bo a bisa anto? I ta einan bo ta mira kon e situashon ta sigui. Anto esaki, rumannan, ta un di e dolornan grandi ku tin. Esaki ta un di e dolornan grandi. Ta kibra e hende su individualidad. Kòrda bon, kada hende tin su individualidad. No importa, nan a kasa, nan tin nan individualidad. Abo tine, e muher tin su individualidad. Bo no por kibra e muher su individualidad. Anto laga mi bisa esaki, El Rey, niun hende no por kambia niun hende. E muher no por cambia homber y e homber no por cambia muher. Pero ta esey ta soso, esey nan ta kere nan por haci. Ora mi casa asina aki, mi ta bay pone haci locual cu mi kier. Ken a bisa bo? Ken a bisa bo esey? E homber no por cambia e muher, ni e muher no por cambia e homber. Nan tin cu yega na un Exactamente. Esei ta sosodé. Pero ora bo no ta komprondé kos no, hopi ta dal nan pia kontra baranka si nan no komprondé kos ei. Nos a sigui. Siguiente. Ok, e ta bisa e desviacionnan. Ok, akinan, ok, nos ta kontinuá. Kòrda bon, tur esakinan ku mi ta bisa akinan ta desviashonnan. Kòrda ku den e desviashonnan, manera e pato, Dios ta buska e hende. Den e desviashonnan, Dios ta buska e hende pa e por komprondé ku e kaminda ku e ta, ta robes. Awor, bo tin pologamia, tin mono i tin polo. Polo ke men ku kiko? Hopi. Anto tin ku ta pensa ku hopi ta bon. A hopi ta den maldishon esei ta. Se, p'esei mes, si e ta mono e ta bisa, e ta proveé, e ta e manera pa fortalesé intimidat i unifikashon di e relashon mono. Bo tende? Dus e e e parti entre e dos personanan ta bira mas fuerte ora e ta dos, no ora e ta mas ku dos. Nos a komprondé? Pero tin ku ta kere ora e ta mas ku dos ta mas mihó. Mas ku dos, rumannan i amigunan presente, ta den eror. I ora bo sigui den e kaminda ei, bo ta bai sigui, pero bo ta bai haña bo mes ku doló un beki. Anto ta esei ta lokual ku ta pasa. Siguiente. Ok. Wak e ta bisa kinan. Saki ta, esaki ta un di nan. Otro desviashon, e ta bisa desviashon de ideal di Dios. E fornicacion y Mi na tende? Aha. E Scritura ta considera cu cualkier relacion sexual, ma mira awo e wowo, ata e wowo ta bin awo. Tende ke ta bisa? E ta bisa cu cualkier relacion sexual fuera di matrimonio ta constitui kico? Ma mira unda ta yega awo? Ba mira unda ta yega. Dus ora bo yega den e e e kos aki, no, bo ta kere ku ta den bon bo ta, pero ken bo ta kere a guia bo te einan? Dios o diabel? Bo ta kere diabel kier bo bon? Diabel kier bo, e diabel, diabel no, e kier destrui bo. Ta esei e ke hasi, destruí bo. Anto un hopi hende a yega akinan. Nan a yega akinan kaba. Pasobra, wak, piká, no, e diabel ta hasié dushi. Pero ta diabel ta hasié dushi, no Dios. Pasobra Dios ku piká no por huntu. Dios ku piká no ta bai. Bo a komprondé? Pero e hende ku ta gusta hasi su kos, Bo sa, e ta sigui hasi su kos trankil, pasobra e ta kere ku, ah, mi ta, niun hende ta mira mi. Niun hende ta mira bo? No kere ku niun hende ta mira bo. No lubida mira riba. Mira riba, mi ruman. Tin un hende ku ta mira bo semper. Bo no por skonde for dje. Abo, kòrda bon, abo ta humano. E ta Dios. Kòrda esei. Dios ta Dios. E no ta kambia pa bo. Paso semper e tabata Dios. Anto kòrda esei. Dus, e kaminda aki ta e kaminda ekiboká. I si e hende sigui insistí den dje, bo no por hasi nada. Pasobra ta esei ke. Siguiente. Oké. E ta bisa un otro desviashon akinan. E desviashon di e ideal di Dios, e pensamentunan impuro. E pensamentu impuro, e ta bisa, e piká ta no ta konsistí únikamente den e akto eksterior. Ademas, un asunto, e ta un asunto di kiko? Di kurason, ku ta penetrá profundamente den unda? Den e pensamentu. Ke men, akinan no tin skapatorio. Ke men, ora bo ta kere ku bo ta gaña un hende, no? Lu no lubidá ku e kos aki, e wega aki, ya Dios sabi a kaba hopi tempu. Anto Dios ke yuda bo. Kòrda bon, manera e pato. E pato a kana dos mia buskando su yunan. Ki bo ta kere Dios ta bai hasi? Dios ta hasi mesun ko. Pasobra ta Dios, e tin e tin amor pa bo. Paso e sa unda bo ta e finalisá. Ta p'esei e ta bin, pa yuda bo, pa salba bo, i tambe pa bo tin bida eterno. Bo no ta mira kon e mundu ta bai awe? E ta bira mehor òf peor? Peor. Pero bo sa ke ta e pasa? Dios su Reino ta bin. Ta esei ta lokual ku ta pasa. Dios su Reino ta bin, kere òf no. Tin hende ku ta manera ku nan no ke kere, pero ora bo mira kosnan ku ta pasa rònt, a e di e e tristesanan ku tin, no, bo mester bisa ku Dios ta bini pa regla e konan. Ora Dios establesé su reino, rumannan, ta hustisia pa semper tin. Enta esei bo ke? Dios so por ofresé esei. Oke, ate. Sorry, bai bek. Ok, esaki, ah, sorry. Ay, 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 ay. Esaki, esaki ta un otro desviacion, rumannan. Serio, esaki ta un, un serio. Nos ta papiando di e desviacion di e ideal di Dios, incesto. Bo sa kiko incesto ta? Incesto, manera ta bisa einan, algun mayornan, no, a crusa e limite di marca e expresion corecto di afecta nan yunan, ke men nan yunan. Bo sa, ta pesey bo ta tende, esey ta bisa, con yama nan, nan ta bisa nan, con nan ta yama, a lubida. Nan ta bisa tio kiko kiko tio o tanchi kiko kiko kiko, pero ta e mesun tanchi ku tio nei ta hasi kon aki. Bo tende? E mesun tanchi ku tio nei ta hasi kon aki. Anto rumannan, bo sa kuantu e koi ta afektá e mucha hòmber ei? E mucha? Kòrda bon, bo ta bo ta bo ta usando e mucha, anto e mucha ta wòrdu afektá. Mentalmente e mucha aki no ta bon. Bo ta komprendé? Pasobra e kos ku e ta ku nan ta hasi kuné ei no ta e boluntat di Dios. Pero e kastigu ta bin sí. No lubidá. E kastigu ta bin. Pasobra ora un mucha. Ta asina ei, rumannan, pasobra e ta pasando den kosnan. Anto asta nan ta bis'é, Si bo bisa un hende kiko, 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 spanta e mucha. Pero e ta sosodé. Ora bo a bisa esei nan ta desviashonnan. Ounke nan ta desviashonnan, rumannan, Dios ta buska e persona. No lubidá, Dios ta buska e persona. Anto si e mucha aki buska Dios ku henter su kurason, Dios ta bini pa yud'é. Pasobra e ta Dios. Ata un otro ki. Esaki ta e parti di divorsio. E ta bisa e desviashon di ideal di Dios, e divorsio. Dios a a proponé ku e union matrimonial ta indisolubel, òf e no mester wòrdu kibrá. E Salbador ta konfirmá e edéniko moderno, un union ku ta permanente. En otro palabra, matrimonio rumannan ta pa semper. Awor, laga mi splika over di divorsio. Tin un otro parti di divorsio tambe promé ku esei. Despues di esei, e ta bisa, Por kuantu e matrimonio ta un institushon kon? Un institushon kiko ta? Un institushon divino. E ta iglesia ku ta un responsabilidat, òf e iglesia tin un responsabilidat espesial i solemne tantu pa proveé, pa prevení e divorsio i tambe pa sana kualkier kos ku tin den e matrimonio. Nos ta papiando di iglesia, ke mene miembronan mester yuda ora tin situashonnan asina. Laga mi splika esaki. Divorsio, rumannan, ta algo tristu. Hopi, hopi tristu. Divorsio ta. E ta afektá e muchanan mas tantu. Pero laga mi splika òf duna un un kon ta bisa algo ku nan a sakia, nan a saka di matrimonio. Di kada promé matrimonio no. Bo sa kuantu divorsio tin? 42 pa 45%. Di kada persona ku kasa di dos biaha, kuantu por siento bo ta kere ta divorsiá? 60%. Di tres matrimonio, e hendenan ku ta kasa di tres biaha, Cuanto porcentahe di divorcio bo ta kere tin? 73. Ta mira ki ta pasa? Ripara ki ta pasa. Ke men den cada etapa, en bes di e baha, e ta subi. Des prome matrimonio ta 42, 45. Di dos, ya el a yega 60 caba. Di tres ta 70. i tres. T'esei ta bisa bo ku matrimonio ta algo serio. E ta algo di wega. Dus ora bo bai kasa di dos bia no bo tin ku pensa dos tres bia. Dikon? Dikon bo tin ku pensa dos tres bia? Dikon? Pasobra e hende ta bin ku su maletanan tambe. Bo a lubida ku e tin su maletanan? E ta asina asina e ta bin, no. Ta bin ku su maletanan. I e i ora e bin su ku su maletanan, bo tin ku akseptá su maletanan. Ya, imaginá bo, mi tempu a kaba aki, anto mi tin mas. Ok, esaki ta, mi ta bai mas rápido pasobra mi tempu a yega. Ata un otro aki, ta aki mi no tin ku papia ku ne, mi no tin ku papia di dje mes. Esaki ta un otro desviashon, rumannan. Desviashon masha masha tristo mes. Anto nan tin e koe manera ta un koe normal. Awor bo ta mira kiko ta pasa? Asta na televishon nan ta pone koe manera ta normal e ta. Pero bisa mi, dilanti Dios e kos e ta normal? Nunka di bo bida. Manera Dios a destruí ayabandanan na Sodoma i Gomora, rumannan, Dios ta bin hasi meun ko. Mesun kos. Nos ta sigui. E famia, rumannan. Kada sosiedat ta dependé di famia. A bini di famia. Ke men famia ta forma un sosiedat. Si e famia no ta bon, anto e sosiedat tambe no ta bon. Dus tur kos ta kuminsá den famia. E famia mester ta manera Dios a pone pa e por ta. Anto ora e ta manera Dios a pone, anto kosnan ta bira dikon el a bai. Sí. Ok, e mayornan tambe tin un parti importante pa hunga pa siña e yunan over di e responsabilidat. Ora tata ta eduká su yu, no rumannan, e ta eduká su yu pa e por tin responsabilidat. Un mucha ku tin responsabilidat nunka no ta bai trata un otro malu. Pero si mama i tata no ta siña mucha responsabilidat na kas, bo sa ora e sali e ta bai hasi meun ko? E ta laba tayo, e ta kiko, e ta kiko. Ah, sa e ta hende, sa e ta kos pa hende muhé. Ken a bisa bo ta pa hende muhé? Si bo kasa no rumannan, ora bo kasa, bo ta laga bo kasá so hasi tur kos? Pregunta. Sa e ta pregunta pa pensa. Siguiente. Ay, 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 ay. Atrobe. Sorry. Bon. Ok, e mayornan, of e tata, vooral e tata, rumannan. E tata tin hopi di haber ku e edukashon di e mucha. Aunke tur dos ta hasiele, pero e tata tin un parti hopi importante pa hunga, pasobra e mucha ta mira hopi ariba su tata. Bo sa, E muchanan ku ta lanta despues ta dal hende muhé no. Bo sa unda nan a saka e koe? Nan a sak'é fo'i nan mayornan. Siguiente. E mama tambe tin un parti importante pa hunga pasobra e ta un ròl unda e mucha ta siña e dos partinan pa yud'ele i pa e por wòrdu edifiká den e forma korekto ku Dios kier pa e mucha desaroyá. Un di e partinan ku, ok, famia. Dus un di e partinan ku e mucha tin ku siña hopi ta obediensia. Obediensia ta un di e donnan di Dios ku e mucha tin mester, pasobra miéntras ku e ta krese e ta yega na un edat unda e ta gusta obedesé. Pasobra ora mama bis'é pa laba tayó, en ke laba tayó? Pasobra e ta e ta un edat den su diesin, den su tienersnan, e tienersnan ta muchanan difísil, pero bo tin ku yuda nan pa komprondé ku nan no a nase asina. Bo tin ku eduká nan, anto siña nan obediensia. Pasobra si nan no sa kiko ta obediensia, nan ta bira un mama òf un tata ku ta horibel. I nan ta bai kousa problemanan serio. Sí, problemanan serio. Ora bo mira un hòmber, un mucha, un, ora bo mira un hòmber ta dal un hende muher, no, ta di chikitu el a siña ku ei. Di chikitu el a siña. El a mira su tata ta hasi ku mama. Anto e ta bai den matrimonio kuné. Des ora bo ta vrei, ma esnan ku ta vrei ku wowo será ne. Habri bo wowo. Habri bo wowo pasobra no kere pasobra e mucha ta bisti nechi ku tur e kone ta sa e ta tur kos. Puntr'é si ta laba paña. Sa bo tin ku puntra. Si e ta bari na kas. E ta naturalmente ta bisa bo. Pero bo sa ki bo tin ku hasi ta p'esei bo sa ora bo usa bo inteligensia. No solo no no bo tin ku biba kuné. Aló. Sí, bo tin ku opserv'é. Opservashon ta un kos importante. Ora bo observa un hende, bo ta observ'é sin ku e sa. Ora bo ta observ'é sin ku e sa. Ok, anto observá kier men kon e ta trata hende muhé, kon e ta trata su ruman. Ke men tur e kone bo tin ku observá. Kon e ta trata su mama? E por ta fingi, pero abo sa ki bo ta buska. Ke men abo, abo sa ki bo ta buska. No, no, no. Wak, wak, si bo ta serio den e kos, wak, bo ta serio den kono. Bo mester ta serio den e kos. Anto ora bo ta serio den e kos, bo ta mira ku Dios mes ta pone kon bo dilanti. Kòrda bon, bo ta deal ku Dios. Ta ken bo ta kere a forma mente di hende? Dios. Ke men ora bo ta deal ku Dios no, e ta esei ta e kos. Bo tin ku relashoná bo mes ku Dios. Una bes bo relashoná bo mes ku Dios, Dios ta saka bo, e ta saka bo dilanti. Anto kòrda bon, kòrda esaki di mi, Dios no nunka no ta duna bo un hende ku no ta pas pa bo. Kòrda esei. Dios nunka no ta duna bo un hende ku no ta pas pa bo. Pasobra e ta Dios. Bo ta komprondé? Ok, akinan, ok, nos tin e parti di muchanan. Wak, e mucha ta siña sosialisá su mes, no, na kas. Pakiko bo ta kere hopi di muchanan ora nan ta kome nan ta koi nan kuminda bai afó? Dikon nan ta hasi? Muchanan ta koi nan kuminda bai pafó kome. Dikon? Pa nan mòrt manera nan ke. Pero bo sa kiko esei ta? E kos ei no yama ku e no por sosialisá ku su mesun hendenan. Na kas bo ta kemen ora bo ta kome no bo por kombersá tò. Pero dikon nan no ta kombersá? Sí, hermano, mi ta bin, mi ta bin. Mi ta kabando akinan. Ok, otro un kos, wak, akinan bo ta mira e kos aki e ta e ta manera un wega, pero e ta serio. Bo tin ku siña e muchanan no kiko nan ta. Bo komprondé? Ora bo siña nan kiko nan ta, nan ta komprondé ku esaki mi ta. I nan no ta bai hasi otro kos. Pasobra bo ta siña nan. Pero si nan no ta haña niun nada, ente e mucha muhé ta kere ku ta mucha hòmber e ta. E mucha muhé ta kere, e mucha hòmber ta kere ku ta mucha muhé ta tambe. Pasobra e no ta haña edukashon. E tin ku haña edukashon. I ora e haña edukashon anto bo ta bai mira kiko ta bira. Bo a komprondé? Ok, nos ta terminando. Finalmente nos a yega na e ora bo ta amplia e famia wak. Pa tin amigo y amiganan ta bon. Ok? Amigo y amiganan bo ta haya den misa, socialisa ke cos den. Pero ora bin na matrimonio no, e ta otro cos. Amigonan ta bon, pero e ta bisa akinan, e famia ta constitui di e alma, Mes den e iglesia i sosiedat, e famia kristian ta un instrumento di gana su miembronan pa Señor i mantené nan den fe. Den Malakias, Malakias ta papia tokante di finalmente kiko ta e pasa. E final di tur kos di e pato ku nos a konta tawata ku e pato a bin bèk na su famia. Bèrdat? E pato a haya su yunan bèk, pasobra nan a reuní i nan ta un famia. Finalmente, rumannan, lokual ku ta e pasa den e mundu aki ta ku Dios ta bai trese e tatanan na e yunan, e yunan na e tatanan. Ora e resurekshon bini, no, e angelnan ta bai tuma e mucha Anto hib'é na unda? Ora e mucha resusitá, unda bo ta kere ta hib'é? Na su mayornan. Bo a komprondé? Pasobra finalmente nan tin ku bira un famia, manera Dios a pone pa e ta desde prinsipio. Ku Dios por bendishoná nos, rumannan, i pa nos por komprondé e seriedat di matrimonio i famia. I tambe no lubidá Ku Dios a establesé nan pa nan por ta un bendishon. Dus matrimonio ta un bendishon, pasobra el a bini di Dios, e ta keda di Dios, i ora nos hasié ku Dios, nos tin hopi bendishon. Ku Dios bendishoná nos. Mi ke yama Pastor John Williams danki ku por a trese e palabra pa nos dilanti awe. I mi ke yama e diákono dilanti pa nan por rekohé e diesmo i ofrenda.